Nami karon sa Wengen. Isa kami sa kuan. Taas pa Slaughter Brunnen. Sige mag-ulan. Saka na lang may kay gaulanan. So kanina lang dali kay mag-snow. Kanina lang may mag-kuan kay at least. So musaka, solo-solo yun ang mega snow area. This is Wengen. Tigyas na king dalan din. Kaya guys. Okay, this is Wengen. Wengen. Nice kayo. Slippery lang kaya andalan pero nice. Pwede na. Pwede na murag ni Seko. Kami sa ski start. But mabaling start pero at least hindi ka pwede magsugod kung beginner pa ka. Nice snowman dito. So amo rin ito yukon kaya medyo gangit-ngit na. People stay in Cagayan, Cagayan Parkview Hotel. In the middle of the city, it's like a lady. Okay, that concludes our stay in Wengen. Mga naog na may, kaya grabe ang snow na. Gutom na po. Alpot kayo din. Bye-bye. Ciao, ciao.